Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Efu padi no de, heri Sranan abi problem, bika wi ala lobi aleisi. Ala sani fu aleisi abi problema nownow de. Dati meki presidenti Chandrikapersad Santokhi seti wan platform di mu lusu den problema di sma di e wroko aleisi abi. A du 5 fu april di didon na un baka, bun furu sma ben de na presidenti fu taki abra den skin-ati di den abi fu wroko aleisi nanga ala sani di e dangra den. A platform di wi presidenti wani seti sa kisi stan a tapu 23 fu april di e kon de. Bondru nanga wroko makandra, dati na a sroto presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, da so wan fasi un kan tackle ala den problema di e tackle unu. A ministeria fu Gron nanga Busi Tori e bari warskowsma, no gi sma moni di e taigi yu taki den kan seti gronpapira gi yu, bika gronpapira no e seti leki te yu e go bai switi sani na wenkri. Munde di psa, da den security guard fu a ministeria disi grabu wan man di teki en konkru te da rei kon tapu a prasi fu a ministeria, da a e bel sma taki: mi na wrokoman fu a ministeria èn mi o seti yu gronpapira. Den abra en gi skowtu, bika a sori taki a man disi ben abi bun furu moni na en skin di a licht tra sma op fu kon na a moni disi. Gronpapira no e seti leki te yu e go bai switi sani na wenkri. Ministri Amar Ramadin fu Gesonta Fersi nanga ministri Uraiqit Ramsaran fu Mofina Fersi nanga Osotori sidon taki luku fa safsafri den o broko puru a seni sma go na dorosei nanga seti sani dya kon moro bun te wi e taki tori abra gesonta fersi. A seni go na doro fu sma un ben sabi leki armulofregeling. Na sma di abi siki di yu no e si furu a grontapu èn den kan lasi libi fu a siki dati. Da den sma dati den o luku wan fasi ete fu seni den go na doro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.